Al-Fatihah. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana wa bi'ulumihi amin. Wali kasrati nggih. Wali kasrati ngaji di sini. Wali kasrati du'ai lan krono agai oleh dunia kami Imam Ahmad bin Hanbal lalu marang kali Imam Syafi'i. Qala takok lalu marang Imam Ahmad bin Hanbal sapa ibnu putrane Imam Ahmad bin Hanbal. Ayu rajul, jadi saking terpilih dunia ke Imam Syafi'i. Imam Ahmad ditakoki putra, Pak jenengan kok sering mendongake Imam Syafi'i niku. Ayu rajulin utawi undi iku wong utawi undi wong lanang. Iku kana ono sapa Syafi'i Imam Syafi'i. Lalaki utawa wong kados napa ta Imam Syafi'i niku. Hatta tad'u sehingga dunia akan sapa panjenengan lahu marang al-Imam Syafi'i kulla hadha du'a iki miskabiyan kilatu. Nanti 40 tahun setiap sholat, setelah selesai sholat 40 tahun tunai dan terus putrane tak. Waqala nulin jawab sapa Ahmad Imam Ahmad, ya bunaya putra lanang ingsun sing terkasih. Putrane Ahmad bin Hanbal biasanya masyhur namanya Abdullah. Kana ana sapa Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Iku kasyamsi kaya dene srengenge li dunya kanggo dunya iki. Wa kal afiyati lan kaya kesehatan lahir batin linnasi marang manusia. Jadi beliau ibarat matahari yang menyinari dunia atau ibarat kesehatan bagi manusia. Fangdur mangka upama dengan beliau tenggar ke manusia itu lara agamane. Fangdur mangka ningalan sira kabeh hali hadaini ana taiku kedue ikilah loro syams li dunya wal afiyah linnas. Min khalafin utawi ganti. Apakah ada penggantinya? Orang yang menggantikan Imam Syafi'i sebagai syams wal afiyah mau ganti. Orang ganti. Wa kana lana sapa Ahmad Imam Ahmad rahimahullah iku ya kudu ngendikan sapa Imam Ahmad bin Hanbal. Mamassa ora nyentuh orang demek sapa ahadun wong siji biar di kelawan tangane ahad meh daratan ing wadah tinta atau mansi tegese nutul mansi kanggo nulis illa wali Syafi'i kejaba iku kedue Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala fi unuqihi ing dalam gulune ahad minnatun utawi peparing tegese napa ora ana wong nulis ilmu maksudnya ilmu nggih fikih lah ilmu fikih utawa usul fikih ora ana wong kok nulis ilmu fikih utawa ilmu usul fikih kejaba wong kuwi mau mesti kepotangan keberhutang jasa terhadap peparing Imam Syafi'i karena mesti sinau ilmu usul fikih. Nah, ilmu usul fikih niku kabeh manut rono pertama kali sing nulis kitab usul fikih niku Imam Syafi'i. Usul fikih niku dasar-dasar fikih. Pertama yang menyusun kitab usul fikih adalah Imam Syafi'i. Kalau orang mau menulis kitab
maksudnya kita fikih. Kecuali kiai mesti berhutang jasa kepada Imam Syafi'i. Wakala nantikan, ini kata Imam Syafi'i kita ingin menghentikan hal itu tentang Abu Hanifah. Kullun nas fil fiqh ayalun ala Abi Hanifah. Imam Syafi'i kita nantikan kabeh menungso kuwi dalam masalah fikih dinafkahi oleh Abu Hanifah. Saking tawadhu'e dari Abu Hanifah. Padahal kali Abu Hanifah mboten nate petok. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal niku guru kali Imam Syafi'i pernah. Imam Syafi'i pernah guru dari Imam Malik. Tetapi Imam Syafi'i tidak pernah bertemu Abu Hanifah karena pun setu. Nah, tetapi ilmu dari Ibu Hanifah yang transmisikan datang muridnya namanya Asy-Syaibani, Imam Asy-Syaibani. Niku diturunkan datang Imam Syafi'i. Sampai sekarang oleh ngaji Muwatta dengan Imam Malik. Imam Syafi'i dianjurkan kan Imam Abu Hanifah dengan Irak. Saya kira sinau Abu Hanifah. Begitu tidak dengan Irak juga Abu Hanifah mencetur. Akhirnya sinau kali muridnya Abu Hanifah, Imam Asy-Syaibani. Dan mengakui Imam Syafi'i itu mengakui bahwa Imam Abu Hanifah sangat alim. Sehingga nanti menghentikan kullun nas fil fiqh iyalun ala Abi Hanifah. Kabeh menungso dalam masalah fikih ini dinafkahi oleh Abu Hanifah. Maksudnya Gizami berhutang jasa kepada Abu Hanifah. Imam Ahmad yang memuji Imam Syafi'i karena kabeh wong sing nulis kitab fikih berhutang jasa kepada Imam Asy-Syafi'i. Nikulah tawadhu para alim dalam mengakui dan memuji sesama alim. Wa qala Dawud sapa Yahya bin Sa'id al-Qattan, Yahya bin Sa'id al-Qattan tukang membuat kain katun. Di ulama-ulama ini kata profesional, terbukti dari lakop yang dimiliki, yang ditulis di akhir nama, itu menunjukkan profesi. Al-Qattan berarti tukang katun, Al-Haddad berarti tukang besi, Az-Zajjaj tukang kocok, Al-Qaffal tukang gembok. Jadi yang disebut gemboknya buatan kunci, tukang gembok mesti gitu kan. Kunci ini nanti disebut kuncinya nyanyi Gusti Allah soal Al-Fattah. Kalau yang disebut gembok Al-Qaffal. Wadah profesional dalam dunia ulama. Ma shallaitu wa salat sapa ingsun salatan ing suci salat. Mundur arba'ina sejak 40 apane sanatan tahun. Berapa? Yang terus ya? Illa wa ana hale kejaba utawi ingsun. Utawa kejaba hale utawi ingsun. Iku ada undungnya akan sapa ingsun fiha ing dalam salat. Lisyafi'i imarah kanggo Imam Syafi'i lima karana barang fataha kang wis buka sapa Allah azza wa jalla alaihi kata si Imam Syafi'i minal ilmi rupani ilmu wa waffaqahu lan wis maringi taufik sapa Allah ing Imam Asy-Syafi'i lis-sadadi marang kebenaran fihi yang dalam ilmu. Karena Imam Syafi'i orang yang telah dibukakan ilmunya, dibukakan oleh Allah ilmu dan diberi taufik
pertolongan menuju sedat kebenaran. Kalau Imam Syafi'i pengikutnya terbanyak sedunia Islam. Karena madhab ini madhab yang sangat moderat, tawazun, madhab yang tengah-tengah sekali. Antara ini nama Abu Hanifah hingga Ahlul Ra'yi dan Imam Malik sing ahli hadis. Nah, Imam Malik hidup di kota Madinah, pusatnya hadis. Abu Hanifah hidup di Irak, zaman semonten hadis-hadis belum semuanya tersebar sampai ke Irak. Kalau Imam Abu Hanifah sering menggunakan ra'yu itu pendapat, akal untuk memutuskan satu hukum dalam beristihad, kadang menggunakan ra'yu. Bukan berarti mengesampingkan hadis, memang karena hadis belum semuanya sampai ke kota Irak. Zaman semonten merambat, ilmu itu merambat, meluas sampai ke tempat-tempat yang jauh dari pusat, tetapi tidak bisa secepat tindak ini. Kalau Imam Malik kan di Madinah, tempat hidup dan wafatnya Rasulullah. Hadis dari para sahabat tabi'in yang meriwayatkan hadis banyak sekali. Sedangkan di Irak tidak sebanyak di Madinah. Kalau Imam Abu Hanifah banyak kasus menggunakan ra'yu. Contohnya bagi Imam Abu Hanifah kenal ngedel kulit binatang korban, ini kenal. Tapi bagi Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad betul saja. Karena hadis man da'a jildahu tahiyatihi fala uhiyatana. Sebab orang ngedel kulit binatang korban, maka tidak ada korban baik. Dan soal hadis mono kok Abu Hanifah nekat membolehkan kemungkinan hadis itu belum sampai ke Irak, belum sampai ke telinga Abu. Kanjeng Nabi ketika mau bepergian karena istrinya lebih dari satu, maka Kanjeng Nabi melakukan Qur'an itu apa? Undian. Nah ditunjuk kowe melu aku. Sing kaya aja ngoten kan larake ati bisa ngene. Maka Kanjeng Nabi arep tidak kadang-kadang diundi. Undian itu ya sing melu. Abu Hanifah ketika ditanya hukumnya undian yang orang judi, maisen kata Abu Hanifah undian ya judi. Lu kok mentang menjadi orang tentang ini kemungkinan hadis bahwa Rasulullah mengundi istri-istrinya. Sampai sampai itu mungkin belum terdengar sampai ke Irak, belum terdengar kali Imam Abu. Kalau disebut ahli ra'yu itu jangan sampai berprasangka kok mengesampaikan hadis. Imam madhab kok gunakan akal, orang gunakan hadis itu karena memang banyak hadis yang belum sampai karena jauhnya dari pusat Madinah. Wanak tasir lan cek ring kesapa kita ala hadhihi dzati ngatasi ikilah ringkasan min ahwalihi saking pira-pira kahanane Imam Asy-Syafi'i fa inna dzalika mawasatun mengkono ahwal iku kharijun metu anil hasri saking pembatasan bahwa batasan tegese wakil banget dan cukup semono wae menyebut manaqibnya Imam Asy-Syafi'i. Wa aksaru hadhil manaqib lan utawi akeh-akeh ikilah manaqib niku lho manqabah aslinya niku mafkhara, makna aslinya kebanggaan atau sesuatu yang membanggakan. Manaqib niku biografi yang baik yang membanggakan, biografi yang membanggakan atau yang baik dari seseorang. Wa sarwadil manaqibi ikun nakalna nukil dan riwayatake sapa kita hu ing aksar minal kitab saking kitab alladhi iku kitab sunnafahu kang wis kanggit wis ngarang ing alladhi
sapa Syekh Nasr bin Ibrahim al-Maqdisi Nasr bin Ibrahim al-Maqdisi rahimahullah ta'ala tulis dalam fi Manaqib Syafi'i dalam kitab Manaqib Syafi'i radhiyallahu anhu. Moga-moga bareng ridho sapa Allah Syafi'i wa jami'il muslimin lan saking sekabian Islam kabeh amin ya rabbal alamin. Wa ana Imam Malik ana pun Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu iku fa inna mungasa temene Imam Malik. Nah usiane rumiyin Imam Malik tapi lebih nyerita ke Imam Syafi'i Imam Ghazali, Imam Syafi'i sih. Urutannya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Wa amal Imam Malik radhiyallahu anhu iku fa innahu kasata min al-Imam Malik iku kana ono sapa Imam Malik aidan halimana iku mutahandian mongkan menghiasi diri bihadihi al-khisali kelawan ikilah biro-biro sifat al-khamsi kandimu bebeneko abid zahid alim mukhlis orang sangat semangat di dalam menulis dan mengajarkan fikih. Fainahu membasa temene kelakuan iku kila ditakokaken lagu marang al-Imam Malik apa sing qila ma ing apa takulu berpendapat sapa panjenengan dia Malik wa Imam Malik fi talabil ilmi dalam talabul ilmi. Apa pendapat mengenai talabul ilmi wa Imam Malik? Qala menjawab sapa Imam Malik hasanun jamilun utawi talabul ilmi iku bagus indah was bagus terindah. Walakin tetapi onggel tinggal nasir ilaladi marang perkara yulzimu kakang majibake atau majibake apa aladi ing sira maksudnya wajib pakai sira untuk tahu apa yang wajib kamu ketahui kadang-kadang. Min hina tusbihu hina daraf umumnya disnasofakan dan diidhofakan ke jumlah. Jadi min hina tusbihu ora hinin tusbihu min hina tusbihu masyhuri ngoten. Kados man hajja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunubihi kayauman waladatu. Ya on harf jar nego yauman ora yaumi menjadi daraf izamiring hina min hina tusbihu saking sejak esok-esok sapa sira utawa saking mangsa esok sapa sira ila hina tumsi marang mangsa sore-sore sapa sira. Maksudnya mencari ilmu itu jelas hasan, jelas jamil, tetapi kamu harus tahu apa yang harus kamu ketahui sejak pagimu sampai soremu. Falazamhu mongkon tekono sirahu ing Allah. Antasipun ilmu yang dicari tentu harus ilmu yang memang wajib diketahui terlebih dahulu. Ilmu yang wajib diketahui untuk diamalkan. Ini yang pertama harus dipelajari. Wakan lalu apa tadi boten ilmu sing fardu kifayah utawa ilmu sing sunnah utawa ilmu sing mubah tetapi meninggalkan ilmu sing wajib diketahui. Wa kana nasaba Imam Malik rahimahullah taala
fi ta'zimi ilmi dinin dalam mengagungkan ilmu agama iku mubalighan mongkan banget sungguh-sungguh mengagungkan ilmu agama. Hatta kana sehingga sapa Imam Malik iku ida arada nalikane ngersakaken sapa Imam Malik an yuhaddisa ingin to meriwayatkan hadis. Beliau ahli fikih, ahli hadis. Bahkan kitab hadis pertama yang masyhur sebelum Bukhari, sebelum Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Nasa'i dan seterusnya. Yang masyhur kitab hadis itu pertama Imam Malik Al-Muwatta. Sampai nanti diminta oleh Khalifah Harun Ar-Rasyid supaya Muwatta itu dijadikan madhab umat Islam saat dunia di bawah Khalifah. Tapi Imam Malik berkuasa. Nah, ketika Imam Malik hendak meriwayatkan hadis tawaddu'a, monggo wudu sapa Imam Malik wa jalasa. Lan lungguh pinarak sapa Imam Malik ala sadri firashihi ngatasi sadri dan bagian a'la dhuwur. Leme utawa tempat ya leme Imam Malik sajadah utawa karpet wasaraha lan yisin sapa Imam Malik lihiyatahu ing jenggote Imam Malik jenggote men disisir wasta'amala lan nganggo sapa Imam Malik atiba ing wewangian watamakkana lan manggon mapan minal julusi sapa Imam Malik minal julusi saking pinarai ala waqarin ing atase tenang wa haibatin lan wiku summa haddatsana li meriwayatkan hadis sapa Imam Malik ketika meriwayatkan hadis wudu dhisik pinarak ning dhuwur karpet terus menyisiri jenggot memakai wangi-wangian lebih pinarak sing penuh ketenangan dan hebat itu menakutkan karena mulia dari ibu baru menyampaikan sebuah hadis. Nopo kok ngotot? Karena memuliakan hadis ini dan hadis itu ilmu. Faqilan kita kau akan lahu marang Imam Malik dari yang dalam mengkonon ini ida arada an hadisa tawaddu'a wa jalasa ala sadri fi rasyil akhirih. Napa kok ngoten faqala nuli jawab sapa Imam Malik uhibbu seneng sapa ingsun an u'adzima ingin to ngagunake sapa ingsun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mukalla nantikan malih sapa Malikun Imam Malik al-ilmu ta'ilami nurun cahaya ya ja'aluhu kan dadiakan ing nur sapa Allah Gusti Allah haitsu yasha'u ing panggonan di mana ngersakake sapa Allah. Haitsu niku nek cara sakniki di mana? Ning di mana betul pertanyaan. Di mana Allah mengendaki? Atau sekiranya nek cara biasa. Di mana Allah mengendaki? Walaysa lana ra'ana ilm iku bikasrati riwayati sebab akeh riwayat hadis. Bukan karena banyak riwayat hadis, tetapi ilmu hakikatnya adalah nur, cahaya yang Allah ciptakan dalam hati orang-orang ketiga. Wa hadal ihtiramu lan utawi ikilah memuliakan wa tauqiru lan nggih memuliakan terhadap ilmu iku ya dulu nunjukkan apa ihtiram ala quwwati ma'rifatihi ing atase kuwate ma'rifati Imam Malik bi jalalillahi ta'ala kelawan keagungan Allah ta'ala wa amma iradatu wanapun utawi kersane utawa tujuane Imam Malik niate Imam Malik
wajah Allah Ta'ala ing ridhone Allah Ta'ala bila ilmi kelawan ilmu utawa ngilmune iku fayadullu mangka nunjukaken alaihi ngatasi iradatu wajh Allah. Apa qauluhu dawu Imam Malik. Adapun ikhlase Imam Malik dalam menulis, mengajar, belajar fikih atau hadis, niat ikhlase dibuktikan dengan dawuh-dawuhnya umpamane al-jidalu utawi jidal, perdebatan fitining dalam agama iku laisa ana apa jidal ora ana iku bisyai'in kala suci-suci. Jidal atau debat di dalam agama itu tidak ada gunanya. Lah kalau nopo atau jidal ini laisa bisyai' karena agama kok diperdebatkan. Wa yadullan nunjukaken alaihi ngatasi iradatu wajh Allah Ta'ala. Apakah Syafi'i dan Imam Syafi'i rahimahullah ini satu mana ingsun iku syahid nyekseni sapa ingsun malikan Imam Malik karena Imam Syafi'i nate mondok ning Imam Malik. Imam Syafi'i lahir di Gaza, Palestina. Saya ini saya menjadi tepi barat di gempur Israel, di blokade oleh Israel. Palestina, negara Palestina terbagi dua, tepi barat itu sing dimusuhi Israel. Dan Gaza ini lahir Imam Syafi'i itu. Terus mondok di Mekah 10 tahun hafal Quran. Terus hafal muwatta itu 16 tahun hafal Imam Syafi'i. Jadi nalika mondok di Madinah, teng pondok Imam Malik niku leh mondok wis hafal kitabe kiai niku. Ketika sholat Imam Malik nerangke muwatta ning masjid, Imam Syafi'i wetok banget meskipun belum untuk ilmu tapi Imam Malik wong sing firasate tajam ngerti. Ya santri siji ngalim. Ya mandan ditakoki dikenal ge ya jebule wis apal muwatta. Jadi tabarukan kali nasah pemahaman menasahkan pemahaman terhadap kitab semesti apa. Nah, ini kata beliau. Wah, ini syahidu Malikan waqad su'ila. Hale teman-teman wis ditakoki sapa Imam Malik. An thamanin wa arba'ina saking 48 apa nih masalah pertanyaan. Faqala nulik ngendikan atau jawab sampai Imam Malik. Fisnataini wa thalathina ing dalam 32 minha saking samanin wa arba'in ngendikan la adri orang ngerti sapa itu. Jadi nalika dihadapkan pertanyaan niki kisahnya enten utusan saking Irak mengutus utusan nemoni Imam Malik di Madinah untuk menanyakan 48 masalah hukum. Oke. Ditekani, disowani waktu hadas Irak dengan 48 pertanyaan. Niku 32 di antaranya dijawab oleh Imam Malik akurat. Berarti yang dijawab pinten. Bahkan kalau kurangi 30. Jadi nama 16. Hanya 16 yang dijawab, selebihnya Imam Malik mengatakan la adri. Padahal sing takok waktu hados ke Irak. Berminggu-minggu perjalanan. Ini menunjukkan ketawaduan. Orang ngerti. Orang isin meskipun dikenal sebagai imamu ahli Madinah. Imam penduduk Madinah kota Nabi.
Nalika ditakoki ora ngerti ya jawab ora. Sing dijawab ora ngerti malah luwih akeh timbang sing dijawab. Sing ketimbang sing dijawab. Jawabannya malah berarti pinter nih. 70%. 70% malah aku ora ngerti. Dan itu di hadapan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menyaksikan sendiri. Syahid. Wa man taisapa nih Om, iku yurid ngarepaken sapa man ghaira wajhillahi ta'ala ing sakliyane ridhoni wa ta'ala di ilmihi kelawan iman fala tasmahu. Oh, teman. Wa man yurid ya fala tasmah mongkora ngijinake apa nafsune bi an yukira kelawan nyento ngakoni sapa man ala nafsihi ngatasé awak dhewe men bianahu kelawan sak temene man niku layadri ora ngerti sapa. Kesimpulan dari peristiwa itu nopo? Kesimpulannya Imam Malik benar-benar ikhlas mencari ridhonya Allah. Sebab nak kiambae boten pados ridhonya Allah dengan ilmunya. Mestinya kiambae tidak akan mengizinkan dirinya terlihat bodoh. Kita kok ibatang 38 perkara kok sing 32 dijawab aku ora ngerti. Ini guna ora ikhlas, ora mungkin. Mesti kita pintar bicara kan. Buah kan kadang-kadang tekon jawab sak. Ketika isen aja ora-ora berangkat. Tetapi wong sing mencari ridwan ya Allah, kata si Imam Malik tidak ingin masyhur, tidak ingin dianggap pintar, alim, tetapi ridwan apa yang menjadi tujuannya. Allah tidak peduli dia nggak alim orang dengan rakyat orang ngerti. Nah orang golek ridane Allah fala tasmah nafsuhu bi an yukiru ala nafsi bi an la yadri. Apa ora ikhlas orang mungkin kok ngakoni gelem ngakoni ora ngerti. Karena keberatan sing paling berat niku ngakoni bodho. Niku paling berat. Nah, ngakoni ora sehat ora isin. Ngakoni ora duwe duit ora isin. Ora duwe duit. Nek nak ngakoni kok bodho niku paling berat. Demikian juga ilmu. Niku siapapun senang disifati alim mesti alim dalam segala bidang. Nah, sifat-sifat liyane mungkin orang sing ora setuju, orang sing ora seneng. Tetapi nak sifat kok alim niku kabeh wong seneng. Nah, karena itulah ngaku bodho niku ngaku sing paling apik. Dan nak wong kados Imam Malik tidak peduli sing penting ridho Gusti Allah yang dicari, maka terserah dia bodho napa ora. Walidzalika qala Syafi'i radhiyallahu anhu lan karana mengkono ne madkur kala ngendikan sapa Syafi'i radhiyallahu anhu idza dzukira nalikane disebut-sebut sapa ulama para ulama famalikun mengkotami Imam Malik iku an-najmu ibarate bintang as-saqibu kang bersinar. Wama ahadun dan rana utawi wong suwiji wae iku amannu nune ditasdi luweh akeh peparinge dalam ilmu alaya ing atase ingsun min Malikin ketimbang Imam Malik. Niki pengakuan Imam Syafi'i, tidak ada seorang pun yang amannu lebih banyak pemberiannya kepadaku dalam hal ilmu min Malikin ketimbang Imam Malik. Jadi di antara guru-guru Imam Syafi'i yang sangat banyak, yang paling banyak
memberikan ilmunya adalah Imam Malik. Waruya lan riwayataken apa anna Aba Ja'farin al-Mansura saat temani Abu Ja'far al-Mansur. Abu Ja'far al-Mansur niku salah satu khalifah dinasti Abbasiyah. Tapi kita sing ngendikan Abu Ja'far teng mriki maksudnya Abu Ja'far sing sanes khalifah. Jadi ada dua nama, Abu Ja'far al-Mansur di Khalifah Abbasiyah. Tapi yang saya ngendikan Abu Ja'far dalam riwayat ini Ja'far bin Sulaiman saja al-Hashimi. Waruya apa anna Abu Ja'farin al-Mansura iku mana'ahu nyegah sapa Abu Ja'far ing Imam Malik min riwayatil hadisi saking riwayat ke hadis fi talaqil mukrahi ing dalam oleh mencerai suami yang dipaksakan mencerai. Nah, nopo hubungannya hadis tolakul mukrah dengan Abu Ja'far al-Mansur hubungannya nopo boten dikantor keterangan. Dan sing penting Imam Malik kowe aja meriwayatke hadis tentang tolakul mukrah ya, mungkin ada kasus dengan dirinya mungkin dengan Abu Ja'far. Sumadasa muli menyusupkan sapa Abu Ja'far alaihi ngatasi Malik man ing wong yas'alu bukan takok sapa man ing Malik. Jadi untuk menguji ketaatan Imam Malik datang khalifah sing wis melarang Imam Malik aja ngriwayatke hadis tentang tolakul mukrah. Dan untuk menguji Imam Malik taat kali raja napa mboten, kali khalifah napa. Niku si Abu Ja'far niku ngendadak nyusup ya. Jadi ning majelis pengajiane dikai mata-mata kon melu ngaji. Terus kon takok masalah ini tolakul mukrah. Jadi sing disusuk kene iki terus takok Imam Malik tentang hukumnya cerai ini menceraikan laki-laki yang menceraikan dalam keadaan dipaksa. Menceraikan istri dalam keadaan dipaksa. Padahal mau Abu Ja'far sang khalifah melarang ojo ngriwayatke hadis itu. Lah wis ngono kok dadi susuk ke wong gen takok untuk nguji Imam Malik taat ambek aku ora. Gandeng ditakoki kan Imam Malik ngerti. Wong ngalim niku gak pancen ngerti ora itu meneng. Mansuila an ilmin sapa wong ditakoki tentang ilmu dan dia tahu fakatamahu nuli nutup-nutupi ora gelem jawab uljima yaumil qiyamati bil jamin minan nar, maka akan dicambuk dengan cambuk api di neraka. Gak ada ngerti. Nah, orang ngerti ya lah adli, ini gak ngerti padahal dia bertanya itu berarti butuh ilmu, orang ngerti simpan ilmu. Maka dijawab oleh Imam Malik farawa nuling riwayatake sapa Imam Malik ala malain ing atase wong akeh minan nasi saking manungsa sing padha menghadiri majelis taklim ngendika ngriwayatake hadis sing isine hadis laisa ora ono iku ala mustakrahin ing atase wong sing dipaksa apa tolak tolak. Maksudnya suami yang dipaksa menceraikan istrinya oleh orang lain maka tidak terjadi tolak, tidak jatuh tolak. Dan ini kadang ditakai Imam Malik ngerti ya bicara dan jawab yang ngarepe wong akeh ora peduli wingi berarti ancam ojo bisa meriwayatke hadis kuwi. Fadharabahu nuli mukul sapa Abu Ja'far hu ing Imam Malik bisyati kelan pira-pira cambuk dihukum
karena terbukti tidak taat kepada khalifah. Tapi beliau tidak peduli, dia menjalankan perintah Kanjeng Nabi. Walam yatruklan orang ninggal sampai Imam Malik riwayat al-hadis yang meriwayatkan hadis kuima. Waqala dawuh sapa Malikun rahimahullah, maka ora ana sapa rajulun wong lanang iku shadiqan jujur fi hati sihing dalam ucapane rajul wala yakdi bulan ora goro sapa rajul illa matta'a kejaba maringi kesenangan sapa Allah. Kula illa mutti'a kejaba diparingi kesenangan sapa rajul bi aklihi kelawan akale rajul. Jadi nak wong terbiasa jujur dalam ucapannya, orang tahu atau sebisa mungkin orang golong orang ngapusi, maka orang itu akan diberi kesenangan, kenikmatan dari akal yang dia miliki. Jadi akal sumber kenikmatan. Ini guna orang tahu. Walam yusib ulan orang menani ing rajul ma'al harami sartane tuwa apa afatun penyakit wala kharfun lan orang ngenani rusake akal. Jadi meskipun haram, ya meskipun kudu tua kabeh wong yang kudu tua, ya kudu lara-lara ning ora mengalami afatun wala kharfun, kerusakan akal. Jadi akalnya tetap sehat. Mula-mula imam-imam ulama-ulama besar, yo ilmunya orang berkurang dengan usia yang tua. Wa amazul dua nama tai sudah Imam Malik di dunia yang dalam dunia itu kayak dulu menunjukkan alim atas itu. Apa barang ruwiyakan dan riwayatakan annal mahdiyah. Apa annal mahdiyah satu meni mahdi. Mahdi niku nggih amiral mukminin yaiku amirul mukminin iku sa'alan. Takok sapa mahdi ing nalika Fakala nuli ngucap sapa Mahdi lalu marang Malik halaka matoh iku kedue sira min darin utawi omah. Imam Malik jenengan gadah omah. Fakala nuli jawab sapa Imam Malik lah boten. Walakin tetapi hati sudah nyeritakan hadis sapa ingsun ing sira. Sami itu krungu sapa ingsun Rabi'ah bin Abi Abdurrahman bin Rabi'ah bin Abi Abdurrahman yaqulu hal ngendikan sapa Rabi'ah nasabul mar'i utawi nasabi menungso nasabi seseorang iku daruhu omae mar. Niki dari Imam Malik meriwayatkan saking Rabi'ah itu nanti mengucap salah satu guru Imam Malik nasabul mar'i daruh, nasab seseorang itu adalah rumah. Nah berarti ini majas. Nasab itu bukan keturunan. Kemuliaan diperoleh dari keturunan, tetapi kemuliaan juga diperoleh dari rumah. Ngerti? Bahwa nasab itu kemuliaan ditentukan juga oleh rumahnya. Womayo kados teng berdiri daerah elit niku mesti wong udah delok wae mulya men. Lah Imam Malik orang duwe omah ning nalika ditakoki orang duwe omah mboten ning nasabul mar'i daruh. Artinya apa? Wong sing mualim niku kudune duwe omah sing mewah. Iki pendapat Imam Malik. Jadi Imam Malik itu pendapatnya tentang dunia. Itu beda kali umumnya, bahkan beda kali Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu zuhud dalam pengertian ya ora duwe apa. Nek Imam Malik duwe apa ning ojo dikuasai oleh dunia. Mulai Imam Malik itu sugih banget. Ya baik ada berpakaian.
luwih apik ndi? Kekayaan di dunia ini dikuasai wong kafir utawa wong Islam? Lebih baik dikuasai wong Islam. Nah, ning umpama di suwun ya ora digenggam. Nasabul mar'i daruh. Wa sa'alahu lan taqa Imam Malik sapa Rasyidu Harun ar-Rasyid. Halaka darun anakah iku kedue sira darun tai omah faqala la jawab Imam Malik la boten. Fa'atahu limaringi sapa Harun ar-Rasyid ing Malik salah satu ala dinarin ing 3.000 dinar. Sak dinar niku 4,25 gram emas. 4,25 gram emas. 4 gram seperempat. Nah, gram 1 juta berarti sak dinar itu 4.250.000. Ping 3.000. Data 30 miliar. 12. Sukai umat Islam zaman dia khalifah. Wakala jauh sapa Harun ar-Rasyid ishtari tuku sapa sira wahi Imam Malik ya kelawan salasata ahla fitina fa akhadaha nuri nampa sapa Imam Malik ha ing salasata ahla fitina ning wala min fiqha lan ora nafkahaken ora menggunakan sapa Imam Malik ha ing salasata ahla dinar dalam arada menggunakan ing ngarepaken sapa Rasyid Harun ar-Rasyid asyukhusa ing metu saking Madinah menuju Irak. Jadi Harun ar-Rasyid niku khalifah Abbasiyah. Abbasiyah niku pusat pemerintahan ning Irak. Berarti Imam Malik pada ning Madinah. Nah, kata Harun ar-Rasyid saat itu lebih haji ning Mekah terus ziarah ning Madinah. Nah, kalau ziarah ning Madinah ketemu Imam Malik, Imam ahli Madinah. Kita kalau wis di rumah belum derek. Ya, tolong ngewu dinar dari sekian ratus miliar. Gawe omah ditambah oleh Imam Malik ini orang dikeluarkan. Syukhus itu ketika ingin keluar dari Madinah, ingin kembali ke Madinah. Yang bagi nantikan sapa Imam Malik, sapa kala nantikan sapa Harun ar-Rasyid Malikin rahimahullah marang Imam Malik. Jadi nalika Rasyid Harun ar-Rasyid ajeng wangsul ing Baghdad memerintahkan Malik yang bagi prayoga apa antah rujani tomatu sapa sira ma'ana sabang iki. Malik kowe panesen ing Baghdad kono nggon sumber kemakmuran. Ilmu kaya ngono kok madon ning kene. Ayo bareng aku kota. Kayak kene kono. Fa ini mongko sak temene ingsun iku azam bertekad sapa ingsun ala an ahmil ing atase nyinto gowo sapa ingsun annasa ing menungso ala muwatta ing atase isi kitab muwatta kitabmu kuwi ayo takjak yang badat manggon ning kono supaya engko aku iso ngomongke marang rakyatku kabeh kalian semua harus mengikuti madhab Imam Malik yang tertulis dalam mau kitab muwatta. Kama hamala kaya dene nggawa sapa Utsman radhiyallahu anhu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu annasa ing manusa ala Qur'ani ing atase Quran Rasul Utsman. Jadi nalika Sayyidina Utsman berkuasa dia baik mengambil kebijakan semua Quran saat itu kan tulisan tangan orang-orang kumpul ke kan dikumpul ke kan terus diobong. Lalu Sayyidina Utsman menyeragamkan penulisan Al-Quran sebagaimana master itu Quran asli yang disimpan oleh beliau, tulisan yang disepakati oleh semua ulama, semua sahabat. Jadi tulisan-tulisan beliau yang beda-beda yang marake do cekcok niku diobongkan. Nah, setelah Sayyidina Utsman meresmikan Quran Mushaf Utsman ini, maka tidak terjadi perbedaan. Jadi yang beda-beda tulisannya yang boten mutawatir itu disingkirkan, diobong,
dipertahankan satu yang jelas-jelas mutawatir menurut itu dari pertolongan Allah. Jadi Quran yang terpilih itu benar-benar yang mutawatir. Nah, dulu Sayyidina Utsman berhasil memaksa semua orang untuk menerima mushaf Utsmani. Lah aku ya kepengen kaya Utsman, Harun Ar-Rasyid. Aku kepengen kabeh wong takjak melu madhabku. Nek kowe kudu melu aku yang Baghdad. Faqala nulin jawab sapa Imam Malik lahu marang Harun Ar-Rasyid. Amma hamlun nasi ana bono tawi gowo menungso alal muwatta'in ngatasi kitab muwatta' kados pendapat jenengan Wahai Khalifah iku falaisa mengkora iku ilahi marang hamlun nas apa sabilun dalam. Maaf kalau masalah membawa manusia mengikuti muwatta' laisa ilahi sabil. Gimana saya ini corone cah gaul niku no way. Tidak ada way kan sabil jalan. No way. Tidak setuju. Kita per didadekake madhab negara niku ora keras. Kenapa? Li'anna ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena satemene sahabat para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam iku iftaraku wis padha tersebar sapa ashab. Enggak tahu sampai si Rasul fil amsari dalam berbagai kota. Sahabat Nabi itu setelah Nabi Zaidul tidak tumbuh di Madinah semua, tapi pindah ke berbagai kota, Baghdad, Kufah, Mesir, Yaman, Palestina, Khurasan, Irak, Iran, dan semua membawa ilmu. Sedangkan aku manggon di Madinah, Imam Malik manggon di Madinah, mengambil ilmu dari tabi'in dari sahabat yang tinggal di Madinah kan. Imam Malik merasa tidak semua ilmu ini Kanjeng Nabi ini pun nekat yang Madinah ana sing wis digawa para sahabat pindah orang-orang. Dan kabeh wong diwajibkan mengikuti muwatta, padahal muwatta ini hanya yang ada di Madinah. Maka bagaimana dengan orang yang mengikuti sahabat yang ada di Yaman, sahabat yang ada di Khurasan ya. Ini bukan alasan yang luar biasa. Lihat seperti itu. Fahadasu nuli podo meriwayatkan hadis sopo sahabat di negaranya masing-masing sana. Jadi ilmu hadis muwatta' ini ya dari orang-orang guru-guru yang ada di Madinah, dari sahabat Nabi yang ada di Madinah. Sedangkan banyak hadis lain yang mungkin dibawa oleh para sahabat ke luar negeri. Dan mereka di sana juga meriwayatkan hadis. Fa'inda kulli ahli Misrin mongko iku sama ing sandinge saben-saben penduduk Misr, penduduk kota ilmu utawi ilmu. Jadi semua kota-kota Islam itu memiliki alim dan ilmunya. Orang gerah kota ada. Wa qala taman misdawu sallallahu alaihi wasallam ikhtilafu ummati iku rahmatun, perbedaan pendapat umat ingsun iku rahmat. Ya, jadi Imam Malik mengatakan jadi nak dipadake wong kabeh kudu melu madhabku dalam muwatta' bertentangan dengan hadis ini. Perbedaan pendapat di tengah umat itu rahmat. Kalau kabeh kudu padha, alangkah beratnya hukum Islam. Niki dadi sing pertama menungso kon melu muwatta' kabeh no way. Falaisa ilaihi sabab. Saniki tawaran yang kedua, wa amal khuruj. Anapun utawi metu mahakasar jenengan pindah dari Madinah ke Baghdad. Iku falasabila mengora dalam iku maujud ilahi marangku. Adapun pergi bersamamu wahai Harun Rasyid niki nggih no way. Napa kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah utawi kota Madinah iki iku khairun luwih bagus lahu marang wong akeh lawan lamun ana sapa wong akeh iku ya ada. Karena Madinah adalah tempat terbaik dawuh Kanjeng Nabi. Wa kala dawuh oleh sapa Nabi alaihi salatu wassalam al-Madinah utawi Madinah iku tanfi ngilangi apa kota Madinah
khubtsaha ing jembere Madinah ing alane Madinah kama yanfi kaya dene ngilangi apa al-kiru penempaan besi ngilangi khubtsal hadidi ing tayane besi. Dari Madinah adalah kota yang mengalami, yang melakukan pembersihan diri. Jadi ibaratnya kota-kota lain semakin rusak, semakin kotor, nah kota Madinah itu memperbaiki diri. Atau modern itu self-organizing, self-managing. Jadi kota yang memperbaiki diri terus. Kaya ini posisi tayangan saya ditambah itu jadi resep. Dan karena itulah Imam Malik bertahan dengan kosaido orang pindah seperti Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.